Dëst Joer sinn och erëm 10 Ekippen hei, wéi déi lescht Joren och. Am Ufank hat mer e bësse Krämpes, Ekippen zesummenzekréien, awer mëttlerweil si mer bäi 10 Ekippen ukommen an dat ass och de Maximum, dee mer wëllen hei hunn, well logistesch gesinn ass et awer net net machbar, fir vill méi Ekippen ze hunn. Wéi vill Spiller mécht dat? Mä dat sinn 10 Ekippen à 10 Spiller, plus eeben 3 bis 4 Betreier pro Ekipp. Plus dann nach Famill, déi kucke kënnt an esou. Famill, déi kucke kënnt an, jo, Frënn, déi mol laanscht kommen. A wéi laang am Viraus fänks du un? Ginn déi schonn direkt d'Joer virdru gefrot fir dat nächst Joer oder wéi leeft dat of? Jo, mir schwätze scho matenee wéi et ausgesäit oder ausgesi géif fir d'nächst Joer. Sécher sinn do schonn d'Ekippen bäi, déi soen, sécher komme mir zréck. Dofir hu mer och quasi déi lescht Joren ëmmer déi selwecht Ekippe gehat. Dëst Joer hu mer elo zwou nei Ekippen dobäi, 1860 München an Darmstadt ass dës Kéier dobäi. An jo, dat déi Ekippen, déi elo hei sinn, mat deenen si mer och gutt, gutt befrënnt mëttlerweil, well mer eis op aneren Tournoien och dacks begéinen. Wéi kënns de un esou nei Ekippen? Ass dat einfach well anerer déi kennen, wou dann d'Relatioun hiergestallt gëtt? Eben esou ass et och gaangen, och mat den 4 däitschen Ekippen. Ech denken, mir hunn hei Germania Zündorf, mir hunn Hannover 96, mir hunn Darmstadt an 1860 München. Mir sinn, hunn ugefaange mat Hannover 96, wou mer vill a Kontakt waren an déi hunn eis dann och mat den anere verlinkt an dat, wéi gesot, mir hunn eis dann ëmmer méi oft getraff an Sou ass wierklech eng gutt Frëndschaft entstanen. A wéi wichteg ass et elo, datt éischtens emol d'FLF der d'Hal hei zur Verfügung stellt, den Aerdome, an zweetens och, datt dann awer den FLF-President, de Paul Philipp, an och herno nach de Jeff Strasser, den Nationaltrainer, kommen? Dat ass jo dann awer e wichtegen, op d'mannst symboleschen Akt, géif ech soen. Natierlech ass dat och flott fir eis Leit, wann de President kéint, den Nationaltrainer kéint. Natierlech ass och eng Win-win-Situatioun. Fir äis a fir si. Si identifizéieren sech mam Behënnertesport, soen ech mol. Dat ass och gefuerdert vun enger UEFA, gëtt dat och gefuerdert. A si hunn dat och déi lescht Joren erkannt a si hunn sech vill méi engagéiert wéi ganz am Ufank. A si ënnerstëtzen eis och wierklech gutt, sief et elo hei mat den Installatiounen, och mam Iessen, dat leeft alles iwwert si. An doriwwer si mer wierklech ganz, ganz vill frou, datt si dat iwwerhuelen. Zuerst möchte ich euch, euch allen bedanken, dass ihr heute auf dem fünften Erdom Cup hier in Monrich teilgenommen habt.